Kemarin habis sakit minta dijelaskan hasil dari setelah itu. Coba. Iya, habis diterapi jadi agak mendingan batuknya, Pak. Terus masalahnya apa? Kemarin kok diterapi itu sudah berapa hari kejadian itu? Udah lama. Ya lama, misalkan berapa bulan atau udah baru sehari atau seperti apa? Batuk-batuknya. Mm-mm. Batuk-batuknya udah 1 bulan lebih. Mm-mm. Terus diterapi sama ibu. Terus selama 1,5 bulan atau 2 bulan tadi konsumsi apa? Obat batuk. Tapi Tapi efeknya ya masih tetap aja. yang Tapi ngaruh. kalau pas sudah diterapi agak enakan. Dahaknya keluar. Oh gitu. Heeh. Alhamdulillah berarti. Lanjutkan ya PR-nya ya. Iya, Pak, nanti dilanjutkan.